Okay. Oh, wow, okay. Yeah. Oi, fin ma luhn Wisal, arulacna ke na pwacye tuhkuh. Kom kuht lah. Kasilel? How are you guys doing? That's all I know. Kasilel is all I can say. And then, thank you. Thanks for. Orek paho, me orek paho se lal ah. Oh, fist bump. Here. Lain. That's Rayleigh right there. Rayleigh Junior. Oika, efuh kom oraclah na ingacn? Efuh kuh lal kom, kuh na arlac pihlesre kom? Nga lohng pa kom long distance. Oh, el se kuhlwacng. Wow. Nga liye na nga fal ke, nga liye na puhtatlac. Pa ingacn, source ko ngan lohng ne pa kom confirm. Tamuhlwel Bunyan el fuhkah, na se ingacn. Wo el mongo, eh? Pa ingacn, pa ingacn. Suk ingacn oruh kom ekuhl se met, arlac na pwacye. Kuloh, kom pa kuloh an. Meac kom tiac sruhmuhn? Ma tuhkuh yohrohl luhk uh, ma tuhkuh yurin. Pa oruh nga siyuck nga, sramsram se lal tamuhlwel ma paht suc tuhkuh yurin suc me kom kuh tuhkuh yohrohl. Kom se na. Ke se ekahsr kom tahl oruh inge. How many is this? I don't know. How many cases altogether? Five, six, I don't know. Man, that smells so good, you know. Did you have some? Not yet. I will. Oh, okay. I will pretty soon. All right. It's always nice to see you. Nice to see you too. Thanks for coming down. Thank you. Every time you're around, I know it's gonna go okay. Thank you. All right, Stacia. Yeah. Hi. Hey, kwewa, lwen wo. Meac, kom tiac tuhkuh? Oh, nice. Arlac wo komtacl. Kuloh ma luhlahp. Ange, kuht sun na, nga sun picture lah tala. Kuloh ke kuht ohsun uh. Meac oasr ma komtacl, arlac puhs mwet in serve, ah? Coffee, cola, soup. Okay, guys, kuloh ma luhlahp. Pahpah Uri pa inge. Ma kom fuhkah? Una. Tikinis, kuloh ma luhlahp ke flower. Oh, man. Nga pahng sin Kathy, nga kuhsik. Hey. Lahm se inge pa nga muh nga soano lah suc suhpuhsr kuht an kuhnacsr. Pastor ni Pastor. Eltahl fuhkah? Eltahl mongo? All right. Arlac puhslah mongo, eltahl fahk komtacl fin enenuh. Elizabeth. Eltahl fuhkah, ona? Hi, Pastor. Eh? El fahk na. El kuhtuh, el kuhtuh. Mwe fahkwack se pa inge, ticket lom an, el ma encourage ke sie ma. Oasr mwet orekmakihn blank ticket tari, pwacnwacng ke ma lom, ma luhn mwet sefanna, inen pa, kuht tiac fahk lah muhta Ahkpwacye kom ke mwe kahsruh ingacn, in kuh ke ao luo fah. Akihlen mwet mahtuh, mwet sruhmuhn lasr, mwet wal nuh kwewa, mwet nuh kwewa, mwet muhtwacta nuh wi kuht, falyang, nuh wi kuht. Tuhkuh ke oasr kom an. Kuht ingena vibrant. Meac fuhkah? Later on. Kuloh. Thank you. Well, round sahflah se pa Parrot me, na muhnahs, sang kwewa ticket lom an nuh. She said, "I know." Hello. Hi. Hello. That's Ahkfahsrye kwewa. Luhngse paing kowos nuh kwewa, fohlohklah pastor, deacons, lay ministers, nuh mwet nuh kwewa ma oasr. Kuloh ma luhlahp ke nuhnak wo ma kowos orwaclah kuht kuh in liye, arlac puhs nuhnak se inge. Finne kom tiac sruhkwack sie ma inge etuh lah oasr pacl se tok nuh sum, na arlac pwacye. Ke tuhkuh kahs in ikacslah nuh sihk uh, nga engan eis fahk kuloh na ma luhlahp nuh sin God, ac oacyacpac mwet nuh kwewa ke oasr lowos in kuh in ahkfahsrye, ahkmwetye kihtin se lasr. Kuloh ke pacl. Kuloh ma luhlahp sang ke pastor lal Deacon Elsie, arulacna. Nga sifilpac ke automatic. Ac fwack lah. Nga etuh tari lah suc la ma, suc la ma, ac oasr pa sasuc, pa na kuht in use. Item se puhkantwen, acn kuloh. Item se nga ahkkahlwemye muh, wacngihn kala history. Kom fin itto ke pacl se ma fahkwack uh. Meac na kuht ahkolah? Kuh ke Simonse, ikacslah ticket se inge, som nuh sel Claire, Claire se pa inge, ac fin kom 09 fin pwacye. Claire 09, good. Kuht som nuh ke next item, Sprite. 24 pack Sprite se. Ticket uh muh SRS. Right. Sandy Rani. Rani. Tok sing. Okay, next item. Next item, broom se. Ai, broom se. Orekma tuhkuh ke broom na. Ticket se inge pa, na mahtuh Philippines. 2622. Hey, next item, ramen. TK. Lardy Citro. Lardy Citro. Lonnie Citro. Oi, sislah tu, Lonnie Citro. Mwet pahspahs, pahspahs pa kuht enenuh. All right, kuht som nuh ke sketch se ingacn. Ticket se inge pa. Let's go. Ticket, Berna Aka. Berna Aka. Well, paho se pa inge. Hey, next item. Box se sin tuhlihk mukul fuhsr se inge. NL. NL. Atok inge, ale. Som ke next item. Ipac rice. 24 pack. Ticket, Yos Kelly. It's Ain. Let's see behind. Pass, pass, pass. Amen, but. Kalangi. Okay, next item. Combo. Mwe wowo wi fototo se. Ticket. BO. Ticket se pa. Siom se tuh ten nge lohsr, ma tiac kai. Rex, the person reading. Se na nuh kac. Ticket. KRH. KRH. Primo, oasr ke tepuh. Next item. Case se, combo. 7 Up sulpac Mountain Dew. Ticket 1742. 1742. Gun zero. Som ke next item, back se sel rolling, right? Combo. Blanket, us fal elah me oasr lac. Ticket, Sersita. Sersita. Ser. Sernian. Sita. Hey, kahlwem ma se, next item, rice. Packing rice se inge, LPG. LPG, pa inge, Deaconess Nair. Nga kuht som ke kop. Kuloh ma luhlahp, wi pac sang kuloh kaksakihn God ke moul lasr. Nga etuh lah kahlwem pacl uh pa na oruh, kuloh lah tuhsruhk nga kampare muh ahkfototoye sramsram luhk uh. Kuloh kaksakihn God ke pwacye kuh pwacye kuh kuloh kaksakihn God. Pa inge suc luhk uh, nga Naksan Sanan ke Kioni. Na ahwos nahs pa Pampa. Na kuht tuh ke na pa ke srihpen mas pa me nga ke. Tuhsruhktuh, kuloh ma luhlahp el arulacna suhfallac in fahkwack luhpan srui lasr nuh suwos nuh kwewa. Ke kuht tuhkuh ngwetngwet, tuhlacng, sramsram in ahkkweye, mihsenge kuht arulacna sesseslah ke kahs in ahkkweye, sesseslah ke pruhe, nuhnak wowo ma kuht puhlakihn, kuht arulacna srui ma luhlahp. Pacna nga oruh, nga ke na kuht, finne nga tiac sun kom kais sie, kais sie, ke kowos orwaclah oacna yohk se nuh sesr. Kuht ne muhta fototo yuruwos, tuhsruhktuh kuht puhla pac mwe ahkkuh tohtoh ma, tuhsruhktuh kom tiac ahkngwetye kuht, kom tiac ahkkweye kuht, pacna nga oruh, kuh yohk na God El ahkkweye kuht. Sislah kuh nga fin kuht ac koflah fohlohk in kais sie nuh suwos kais sie, kais sie, tuhsruhktuh nga fin kuht ma in oasr pacl se luo, pacl se ma nga suc luhk uh ma kahsrwe kowos, ac kowos kahsrwe kuht. Nga finne tiac, nga luhlahlfongi, nga etuh muh God El ac ahkinsewowoye kowos ke ma wo, nuhnak wowo kowos oruh. Pa inge sramsram luhk uh, nga tiacna turack aolah sucu srihk se luhk inge. In fahk kuloh nuh suwos nuh kwewa. Ke ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh sin President. Kuloh. Kuloh ma luhlahp, kuloh. Fahk God ke moul luhk uh, moul lasr kwewa. Nga tiacna pahng mwe oasr pacl se luhk in sramsram, nga muh President Aosak tari fahk kuloh. Pwacye, arlac srihklac kahs se inge kuloh. But se inge ah ma kom tiac tuhkuh kahsrwe kuht. Kuht likina pwacye, kuht yohk na kuh in sucu luhk President, kuh ninac pahpah tuhmasr inge ke orwaclah lowos nuh sesr inge. Srihklac pacl lasr nuh sum tahmtahel, arlac kuht liye luhpan luhngse kuh kuhlwacng luhn Kosrae ke pacl sucu lasr inge, kuh wi kawuck lasr inge. Ngan fahk pac ngan wi pac fahk kuloh na ma luhlahp. Finsrak God El wi kom, nga etuh muh God El wi kom, Kuloh ke kuht oruh. Kuloh ma luhlahp yohk pacna sin sucu lal Roxanne, ac pa kuht in fahk pacna sepe pac wiyuck ah oasr inge, sepe Kairos, oasr inge wi tuhlihk se nahtuhl, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Nga akihlen lah Pastor Noel el oasr pac in ingena, fin luhngse kahslah, pa. Pastor Loto. Pacna ngan ngetin Texas. Pa, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp ke kuhlwacng ma kuht puhlakihn. Nga luhlahlfongi kowos insewowo ke se inge. Lah fuhkah tuhkweni, srihpen tuhkweni uh, nga luhlahlfongi kowos insewowo ke ma akwuck luhn God uh. Oruh pa ngan fal ngan wi kowos, kaksakihn God, kuloh ke kuhlwacng ma kuht puhlakihn. Akihlen nuh sesr nuh kwewa. Nga taltal ke pahtpaht luhk uh, tuhfahna ai, ohiyac kuh pa yac. Na nga kulohkihn lah nga tuhkuh tuh weluhl Presley Roxanne, Pastor Maria, Palmerson Artuna, tuhlihk wiyacl Presley inge kwewa, mwet lal inge, sucu lal inge, in weluhlos in tuh in tu ye motowos ke pacl se inge ahkkahlwemye. Nga luhlahlfongi muh elos fahk arlac yohk na luhpan srui tarilac lalos ke kuhlwacng ma kowos ahkkahlwemye nuh selos. Na lwelah nuh sihk ke pacl se inge, sahyacn kuloh kaksak lasr nuh sin God uh, ngan kuh in oraclah paing wowo. Nga fal in orek ke pacl se inge nuh sin mwet sruhmuhn lasr fin acn uh, Pastor ma wi kuh in mwet luhn church, Kuh finne organization luhn, kuh kowos. Kowos nuh kwewa mwet mahtuh, mwet kuh tuhlihk fuhsr, tuhlihk srihsrihk. Kowos nuh kwewa ma tuhkweni ke pacl se inge in kuh in ahkkahlwemye nuhnak lowos, luhngse lowos, in kuh in kahsruh enenuh lal Presley ac Roxanne ke ma elos oasr kac se inge, lutlut nahtuhlos. Sramsram luhk uh ac ma usrnguck ke nga weluhl na in Presley kuh finne Roxanne, kuh Palmer, Besta, sucu lalos uh in kuh in fahk lah kahs na fototo ke oasr luhk inmahsrlosr ke pacl se inge uh. In weluhlos in NL. NL. Next envelope. Next envelope. Room number 1. Room 1. Nana, kom nana. Mister Sanash envelope. Okay, srihpac envelope, ticket LZ. LZ. Ai, pa inge. Envelope. Next envelope. Nespe. Nespe kom oasr? Kom piac? Ai, pa tok inge. Nespe. Norma. Hey, srihpac envelope. Okay, another envelope. Ticket, JJ Pasi. JJ Pasi. Okay, next envelope. Next envelope, ticket. Laura Shu Sane. Laura Shu Sane. Hey, next item. Next envelope, the last envelope. Ticket. Laura. Laura. Hey, Laura, Mora, MORA. Kal pa inge kahlwem. Right, kuht som nuh ke skirt. Oasr skirt se pa luhlah wi ma tolu inge kuht fahk muh grand prizes lasr, cooler se. Skirt future. Offensive, wi speaker. Right, skirt se inge som met. Ticket KC. Kenya Charlie. Nore, pato. Okay. Next item. Cooler srihsrah se inge. Ticket. Amma Robson. Amma Robson. Okay, portable range kuh mwe cook se inge ma tolu. Cooker tolu ke. Ticket nuh ke el Fini. Fini Sidro. Fini Sidro. Go. Hey, next item. Next item, Bluetooth speaker. Bluetooth speaker. Ticket se inge tuhpan Ronald Shrew. Nice. Kai pa ngo play ye te. Ronald, okay. Kuloh, som na lasr. Ahksahfye items lasr uh ke ma se President Primo el tahfwelah ke tour ticket kuh offer se. How are you doing? Where's your dad? Is he here? Huh? ma luo inge. Ma se met an, trip se nuh sin mwet alkosr, kom ac itkohsr kawuck lom an. Weluhl Rhea ke speedboat okaclah, som muhtwacta ke sandbar se Kaneohe ah ke sie lwen. Na kom pa sulaclah lwen sacn, na make arrangement oraclah, tahl in set up, na kom tuhkweni pacptais. Na som ke ma se met, na mihsre, pastor se, fahk sie ticket an, lain se ma se met me, sandbar, muhtwacta ke sandbar ah, Union Cove, tiac Pahko, Aliliac, Alkita, Crocodile, Crocodile. Lain se pastor. Right. Ticket. Ac usot kun. El se som Sunday lac ke lwen sacn pa. Ita, ita, ita tuhlwena. Hello. Tahmtahel kom, Tona, Neme, Alik. Ac Ulan, ac se, ita usruk ke pa kom, eh? Sonol Roxy la ke arrangement ke ma se inge, pa ingacn prize se. Ahkluo, Sulpac, ma se pacna, ema tolu lac pa inge. Ohiyac se pacna nga ahkuhtweyac ingena, ma lal Ita inge, sulpac sie. Atac se pacna. Kom, itkohsr kawuck lom an, som Union Cove, devil lwen tok nohfohn, sralsrallah tuhkuh ke alu ah. Leman toye, Isaac, na suc wi pac kain se inge. Tacta ke sandbar se Kaneohe. Ohiyac se fah, mwet se ma lal pa Leiyani Sik. Leiyani Sikra. Ma lal Marian. Ac Marian, kom la kom kahlwem kac, eh? Kom, sahp pa ingacn. Kom, Namie, Meke, Kulie, Erlinda, Erlin, Manta. Kacl kom sralsrallah tuhkuh wi alu, pa ingacn mwet luo, kais luo, ma sahflah se, atac se pacna, el require Rhea soko, kom tuhma lah captain, kom fin pa lom pa ma se inge, kom pahngonlac arrangement, el kom mwesahs an, el mwesahs an, na tuhkweni som ahyac. Trolley. Na fin oasr ik, na ma lom pa kuhtuh ik ingacn. El, kom fin mwet ahyac se, kom arlac pwacr ke ma se, tuhsruhktuh fin mwet se sahyac, Isaac, tuh na kom tiac ahyac, kom tiac arlac pwacr ke, kom kuh in sang sie mwet ma pwacr ke ahyac. Na el sot rice na lah nom ingena. Swap meet. Van Fosto srihpac srihkak. Kuht yelah lwen se ahyac se ke sie lwen fahsruh inge. Oasr pac sralsrallah ke motom ke fohlohk uh. Mwet sacn pa Sky Asher. Sky Asher, Amie, Hubert, Kampa Hubert el luhngse, el kuh in orekmakihn, kuh pahtmwel Sky ah, in pwacye na kuh Spencer ah, Steve Asher. Pa ingacn lusen luhpah, arulacna, kuloh kuht kuh in ahksahfyelah fal nuh ke pacl kuht enenuh. Nga ngihsre kom tiac sang sie pahsan lal mwet luo ma pahngonlah ticket uh. Akihlen lah arlac sifilpac tahl in tuh kahs Pohnpei, kahs Marshall. Kuloh pac sin tuhlihk mukul fuhsr ma tuhkuh tahfwelah items kuh nuh yuruwos, ac kuloh pac sin muhtwacn ma tiacna ticket oacklah, ahkolah nuh ke pacl se inge, ituckyang nuh sin sucu uh, kuh mwet ma laek uh. Oacna pacl se inge nga ngihsre sucu, pa inge pacl in sramsram ah, na muhnahs Palmerson, tahfwelah mwet fal in kahslah an ke pacl se inge, kahs sramsram pwacye fah orek lutu ke fin pwacye viewing ac orek lutu ke Kale Union Church. Nga siyuck sucu in kahslah, nga fahk lah luhpah, pahpah nuhtin se aok in oraclah pac fihsrwalos, fah pastor ma kaliyac, oraclah pac ke ma lutlut. Na met liki nga siyuck kuloh sin mwet nuh kwewa ke nuhnak pwacye lowos, in pwacye in tuhkuh sifilpac oraclah enenuh se inge, kahsruh se mihs, ahkfahsrye ke pacl nuh kwewa ma kuht kais sie sucu puhlakihn elyah lah ke mwet misac fin acn yenuh. Sifilpac kahlwem kihsewos ke ekuh se inge kuht arlac engan kac, aok kuht nuh kwewa. Fahk uh pa, kuht nuh kwewa pa orwaclah, tiac ma luhn mwet se mwet se, tiac ma luhn u se u se. Kuht nuh kwewa, ekihn mwet Kosrae fin acn Honolulu, srihke in ahkfahsrye. Oacna ke kuht oruh fahsr ke luhn yac 7 tari nuh mihsenge. Na ke sikyak pacl in insewowo lal Presley Paloka Charlie, ac Tan Kela, pa inge kuh se inge ma lalos, ke oruh oacna pacl nuh kwewa, suc kahs lah kuht fah kaliyac tuhkweni lasr. Tuh nga sel Palmer, ke met uh, in kahs lah aokacl na yohk, ac fin oasr mwet sahyac in fahk kahlwem in oraclah puhsra. Kuloh, kaksakihn God ke kuht kuh in ahksahfye tuhkweni lasr uh ke mihslac, ke ma nuh kwewa sikyak, kuht tiac ohiyac kuh inge. Nga siyuck pacl se inge nuh sin sucu lal Presley kuh Roxanne nuhnak muhnahs sang sie pahsan in tahfwelah kuloh lasr nuh sin mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp, in akihlen pac pacl uh, ac wacngihn sramsram inge oruh, ac fah Presley ke orwaclah sramsram lal nuh suwos, nga finsrak in kuh in sahpac in ahksaye pacl lowos uh. Nga kena fahk tuh, nga tu acn se inge in aol kuhtlac ip lal Presley uh, na el fah aollah ip lal Roxanne, sucu srihk se lal inge, mwet suhpwacngucltahl kuh sucu lalos. Nga nasrue, nga suhluhtuh sin srack kahsruhsr ne kuh lah sin kuht pacl sa, el tuhkuh yac me airport me, kalta ke pahtlac lal uh, tuhsruhk finsrak kuht nuh kwewa nuh sin lutu, weluhlacng Pastor Marian, Blair, muhtwacn kiyuhk uh, tuhlihk nahtuhsr inge, oasr ohiyac kuh in wi kowos, in kuh in orwaclah kuloh lasr, kuloh luhlahp lasr nuh suwos. Kuht muhta liye ma inge ke on the air ke YouTube video lal Pahpah Tim, kuht luhngse eis pacl se inge fahk kuloh ma luhlahp nuh sel. Kuloh yohk nuh sin mwet muhta fahlah program lasr uh. You guys are a big wow to us. Thank you all for everything. Nga sifil sramsram President kuh in tahfwelah ke puhsren. Nga luhngse kowos in met liki kuht fahsrwelihk uh. Okay, kuht som nuh ke skit. Black one first. Uros. Pohnpei. Ticket, Ea. Ma luhn Ea. Envelope. Ticket, next ticket, envelope. Wainena. Ma lal Pahpah Yosiaru. Pa inge. Envelope se ingacn, ma lal Pahpah Yosiaru. Kuht som nuh ke blanket se pac. Next. Blanket, Soe Ann. Soe Ann. Soe Ann. Okay, last blanket. Last blanket. TK. Fimi Citro. Pa inge, Fimi Citro. Kuh kuht ac ahkolah in sap lah lusr. Ma na kahs puhla. Envelope. Next. B I. B I. Na se pac. Next, sikyak. Sikyak sralsral. Yoskel. Yoskel. Kenye ahkolah ac fahsr sis kom sikyak se ingacn. Pruhe siyuck ke sie sikyak an suwohs lom. Sikyak, sikyak tuhkuh fahsr, tuh fahsr, tuh fahsr puhs. Sikyak. Sikyak, puhkantwen, pa next. Castro Louis. Yohk ke ma elos ahkkahlwemye tari inge. Wacngihn ma sahyac ma nga fahk sin kuloh, aksak. Pwacye na lah ma srihsrihk nuh ke ma yohk, ma sikyak, rauni kuhtyak pacl nuh kwewa. Kuht tiac etuh srihpac wo ma God El ahkolah nuh kac. Kuht ac koflah saliyac mweyen kuht sulongontwen. Tuhsruhktuh ina na ke ma suhmuhslah fahk uh, ma nuh kwewa ma El akiyac oraclah ma tuhkuh wo. Lah fuhkah tuhkweni lasr ke ekuh se inge in kuh in oruh akacsruhi wowo, suk kahsruh ma kuh in kahsruh enenuh lal President Roxanne nuh ke ma elos puhlakihn ke pacl se inge fin nahtuhlos uh. Kuht kuloh nuh sin God lah finne fuhkah srihpen tuhkweni uh, El orani insiyacn mwet nuh kwewa, mwet Lal, luhlahlfongi. Mwet kol ma karihngihn acn Honolulu nuh ke church, kuh finne organization, kuh finne government. Kuht in wi akihlen kuhlwacng ma God El oruh in fihliyac mwet kol inge inmahsrlosr, inmahsrlosr fin acn se inge. Ohiyac kuh ke El ahkkahlwemye pac luhngse Lal uh, pa kahlwem ke orwaclah lowos. Kuloh ma luhlahp ma yohk sruhmuhnyuck tari, kuhtuh yohrohl President Roxanne Andrews, sucu lalos. Luhngse se ma el use oakiyac kuht inge, pa kuht liye akihlen sifilpac witness ohiyac kuh. Pa inge srihpac wo lal ma inge sikyak, srihpac aweni nuhnkahsr orekeni nuh sihk. Na ke luhngse se inge ma kuht akihlen yuruwos, kowos ahkkahlwemye nuh sin sucu se inge uh, ke pacl ma elos enenuh kahsruh inge uh, el lihksreni wi ahkkweye. Kwacfe ma luhlahp, tuh God El fahk insewowo kowos nuh kwewa, sikalweni na in sot luhngse se ingacn, ahkyohkye kuhlwacng se ingacn, akacsruhi wowo se ingacn. Kuht tarilackihnlah kuht muhta fin acn America mihsenge suc ma srihklac ma inge. Kuht tarilackihnlah God El srackna sruokyac ohiyac wowo Lal yohrohsr. Luhlahlfongi se inge oswelah ohiyac wowo ma kuht akihlen ke pacl se inge uh. Oruh pwacnwacng nga weluhl President Roxanne, na el lihksreni srui nuh sahfil lah kuht wi inmahsrlowos, elos wi kowos mihsenge in akihlen kuhlwacng wolacna luhn God. Na nuh ke fahk uh, finne fuhkah tuhkweni lasr, srihpac fuhkah, tuh lwelah nuh sesr in acsmak kahlwem lal in oan yohrohsr, kuht in esam lah ma nuh kwewa ma El akiyac ma ke srihpac wo Lal. Ma kunac kom uh pa nga kom in eis kuhtyang nuh kac. Ma kunac kom uh pa kuht in kaksakihn kulohkihn. Lah El oruh usrnguck Lal uh, El srackna suk kuht, El srackna lwelah nuh sesr kuht in kuh in tuhkweni. Finne kuht muhta in acn se ma srihklac luhngse, yohk division, yohk elyah, tuhsruhktuh mwet Kosrae uh, el akiyac luhlahlfongi se inge yohrohsr, oruh pwacnwacng pahpah ninac tuhmwacsr inge, pah se ma na yohrohsr mihsenge. Ma kunac kom ke kuht ahkyohkye inge tuhlihk nahtuhsr inge in sruhkwack srihpac tahfwelah nuh ke fihl nuh ke fihl kahsruh. Luhlahlfongi se ingacn, family values, mweyen any society muhtwacwacack ke sucu se. Na oruh pwacnwacng ke mwet kol lasr fin acn se inge ahkyohkye, kuht liye akacsruhi wowo luhn mwet nuh kwewa, insese sefanna in kuh in tuhkweni saplakeni mokle kain mukwikwi yohk inge uh, el lihksreni na ahkyohkye luhlahlfongi se ingacn. Kuht lwelah kuht in kaksakihn God, lwelah kuht in kuloh nuh sel lah tiacna sislah. Puhslac mwe sramsram luhk uh, nga kuloh na kaksakihn lah nga wi kowos ke pacl se inge, in wi kowos liye kuhlwacng ma God El oruh nuh sesr inge, ahkyohkye, ac fahk kuloh, sang kaksak lasr nuh sel, pacl nuh kwewa. Nga luhlahlfongi etuh lah arlac yohk kahsruh ma kowos orwaclah, nga weluhlos uh in fahk kuloh na ma luhlahp ke luhngse lowos, kuhlwacng lowos, nuhna pwacye lowos. Kuht ac kuh in aollah ohiyac inge, tuh ke luhlahlfongi lasr uh, God El fah ahkinsewowoye kuht nuh kwewa ke kuhlwacng ma El sang sesr. Kuloh ma luhlahp ke kowos lwelah nuh sihk pacl se inge in wi kowos. Sifilpac kalweni paing kowos nuh kwewa, kuht nuh kwewa lasr fin acn Honolulu ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp. Pastor, kuloh ma luhlahp Pastor, arlac wo sramsram an. Pacl lasr uh wo, nga muh tahfuhn aollah lasr, kuht kuh in orani kahlwem in kuht mukwilac, ao, pwacye. Tahfuhn aollah lasr. Nuh sin sucu ahkosr ma ahkolah in oruh mwe kahsruh nuh lutu ah, esam lutu pa viewing, lohm alu ah, Kali Union Church, ao 2 fahlacn ke, 1 kuh 2 fahlacn ke kuh. Kahsruh luhn sucu uh kwewa oasr ma box ah, bento boxes, eltahl ahkolah, sin kais sie sucu ma oruh ahkoo mwe kahsruh nuh sel uh. Fin kom enenuh, sono Jim, Leman Jim Wele, el ac sot. Nga Kim luhn Kanka, nga eislah ma 100 luhn Kanka, na sucu ekahsr sahyac oacpacna. Kanka pen nem toeni. Pwacye, Leman Ita, ao. Kuloh ma luhlahp ke puhsren sucu uh. Kuloh ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa, pacl se inge srihke tamuhlwel luhpah yohk se ma enenuh se pa inge, kuht oruh pa inge tradition se inge. When it becomes a tradition, kuht orwacni tari na enenuh kuht in fahk lah luhpah. Lah fuhkah pacl nuh kwewa tiacna oacna sie luhpah. Luhpah se inge wi kahsruh luhn WCA ke cash, mani, toeni kwewa nuh ke luhpah luhlahp se. Pa inge tahfwelah ke pacl se inge, nga ke namta enenuh lal but music an oruh drum roll ke kain pacl se inge tuhkuh ahkngalyelah, nga tari fahk. Oacna pacl nuh kwewa, som nohfohn na ma nuh kwewa, pacl nuh kwewa nwe mihsenge. Orekeni luhpah se inge nohfohn na som nuh sin sucu. Kuht ac hand out nuh sin most immediate family member pacl nuh kwewa. In this case, pa inge pahpah tuhmwacn tuhlihk se inge uh, ac fin wacngihn, nwac kiyacl ah pa kuht ac sang se. Pa inge orekeni ke mihsenge, kuht oruh oacpacna. Pa inge luhpah se, tuh met liki, nga luhngse lah Leman Ronald el sruhkwack, saok lah speaker se. Speaker se pa ma nahtuhl, el pa luhk ke item se. El etuh fongfong in disco, kais lal John Travolta ma. El sifacna fahn se kuh ma kal ke pacl se, nga engan lah el pa sruhkwack, suk ke stereo se. Pa inge, luhpah yohk se. Oslah ke mwet Pohnpei, mwet Pohnpei kan, kalahngan kom an fofoto, Kutrak pali, utan, lokam Pohnpei. Riau, Kutrak Riau. Thanks for being with us. Thanks for helping out, giving a hand. We need it. Pa inge luhpah se ma kuht nohfohn na orwacni koros aramas. Eh? Ena sramsram kol soko lal Macklin. Ena, kuht ena etuh kol soko, ena sramsram na kol soko lal. Na, Mitch. Pahn in tahyong, eh? Akuhpan rong, eh? Aramas uh, akuhpan rong sake, eh? Kom fin kahlwem ke lipol emet inge na kom fahsfahs, nga kahs na se. 22. All right. 12. Ai, pa ingacn lipol se pa ong. Luhpah yohk se ingacn pa 22,235. Ang pahsong nuh met nuh kwewa. 22,935, pa kowos nuh kwewa kahsrwelah ke kuh se inge. Kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Ang fahk kuloh nuh sin sucu ke ahkolah wowo lalos, ke mwe kahsruh lohm uh, mwet ma tuhkuh sruokyac in kala, mwet ma tuhkuh lakihn nwacsnwacs, Mote Tulena tuhkuh akiyac nahtuhl uh, kuh finne Lama, Simpson Tulena, June Josiah, pa mwet kuh kuht kaunun in tuh kahsrwelah kain in enenuh. Tiac sruh nuh ke pacl nuh kwewa finne Tulena Joe, Tawi Sasuc fin acn uh, el use tepuh lal inge, lohm lal inge, ahkolah, pa inge, pahpah lal, lal inge. El sruhnga nihm coffee mihsenge. Ac fin nihm coffee na el ke sismohk. Na nohmlah sie coffee, el nihm coffee na nuh ke pacl se inge. Kampare lwen na, kampare. Nga fahk inge lohng kom ma, tahfwelah tahfwelah tu, sismohk pa el muhta liye. Kuloh ma luhlahp. Ac pa inge, ma se pastor lasr inge in tuhkuh, oraclah sie puhsra kaliyac kuh lasr uh na, pruhe lah pac ke fahsrwelihk lasr uh, na kuht fah, kuht fah fahsrwelihk ke kuh lasr. Tuhsruhktuh nga sang sel president se pac oraclah puhsracl, fah nga sang mani se, nga sang ingena, tuh liye, na el sifilpac fahk kuloh sahflah nuh sum. Kuloh ma luhlahp president. Kuloh na ma luhlahp. Arulacna, arulacna, arulacna kuloh in fahk luhpan ma kowos kahsrwe kuht ke. Arulacna, ke ma nga siyuck, arulacna, pa nga kahsruh, arulacna kahsruh, arulacna fosrngahlah, arulacna elah, nga usaclah, ya, pa nga, ya, pa nga. Arulacna kahsruh nuh kwewa tuhkuh, nga tiacna mwekihn lohkihn, nga tiacna mwekihn fohlohkihn, nga tiac usaclah, Tahmtahel Eddie inge, kuloh na ma luhlahp, pwacye na pwacye lah kuht tuhkuh na, arlac upac, kuht tuhkuh na mwet kol ma kuht tuhkuh, kuht liki ma nuh kwewa tuhkuh ke tuhlihk se lasr inge. Na, ne upac, toasr tuhkuh lasr uh, tuhsruhk nga fahk na pwacye lah ikacklah nuh kwewa sahyac, ikacklah na pwacye nuh sesr, luhngkuhlwacng luhn God wi kuht na fahsr, ke kuht pwacyeyak tuhkuh na ingena mihsenge, luhngkuhlwacng luhn God wi kuht. Ma nuh kwewa sahyac lah kuhsrahsrlah sesr, ma na pwacye se lah nga puhlakihn, ma se lah nga puhlakihn, na pa kuht puhlakihn pac, arlac ohiyac kuh ke nuhnak lowos, ke orekma lowos, ke kalwen kowos, ke yac lowos, kowos sruhkwack in sang kahsrwe kuht selfish lom pac. Kuloh nuh sin kowos, kuloh nuh sin president, mwet nuh kwewa. Akihlen pastor, mwet kol lom pac, mwet luhn church. Pwacye na pwacye kahs sahyac, kuloh na ma luhlahp nuh suwos nuh kwewa. Kuloh na ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp pres, na se inge sucu lal Frank kacl pres uh, nga muh ke fahk na se kahs ah. El ke mwet se fahsruh, oraclah puhsra se. Deaconess Deborah, kom pa fahk. El ke kom tuh tahfwelah, na muhnahs tuhkuh. How about this, you guys? You don't wanna use them? They were singing Gold all night long. Check out, eh? Check out. Yes, yes, yes. Okay. Heavenly Father, allowing us to be part of this occasion. I married to the youngest member of Annette and Will, sister of Freddie and Will. That is why we are here to help the children, because we know that Vincent and Rosita, they're not well. They're not here, so member of Edwin family myself, but another girl over there married to member of Edwin family, Annette. She has children and their grandchildren married to Marley Allen. Marley, can you please stand up? Marley. Edward Caleb Donner. So we are here to represent the Edwin Caleb family. And she is the eldest in the Edwin family. So, I apologize for my English because I'm not, my English is not perfect, but I try my best because God is good. I thank the Kosraean community here living in Hawaii. Thank you for helping the Edwin family and everybody. We are here to help in a little part of the occasion today. I thank you all for the kind, loving heart that you have. I know that Pastor just say something, and I really appreciate what happened today. And we really learned a lot from the Kosraean community here. I thank you all. God bless all of you. Kuloh. Lah ngan, Pastor. Senelia. El oasr kahs se ma yohk liki kuloh, pwacye, kahs kahfahk ke kuloh ma srihsrihk, eh? Amen. Kuloh ma luhlahp. Met liki kuht ac pruhe, ahksahfye tuhkweni lasr uh, in ahkkahlwemye nuh ke viewing lasr uh lah, use kowos in nuhnak nuh se tahfuhna sucu. Oacna ke pa se tahfuh in pacl kuh service lasr ke sucu in oasr pacl lalos in tahfuh. Pa inge oasr lasr ke pacl se inge. Nga wi na mwet kol lowos inge, finne pastor, ma in pastor kuloh ke kuht kwewa. Pa kowos inge, kowos kwewa. Na ke pacl se inge, use kowos kwewa. Kuht pruhe, sramsram nuh sin God, kuht puhlakihn.